Apa madannya ring Hyang Betara? Onyang orin sisian dini, kedeng sisia di payang désa malinggih onyang. Nah, tuh, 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 kéto. Pang sing Lan jani makelo patih makurung di kandangé. Saja. Yén mati pét patih dini. Nah. Nyi nglanjut mayah cicil nyi nah. Ada, ada. Adi stres masalah rumah tangga dini. Pasrah patih kena cik kan. Patuh, sing ja liun utang ci jak cang. Adi becik. Eh, sorry, Bro. Lan jani cetokan. Nah, pang karuan. Segera. Luir kabinawa wismanda. Kemo, kemo, pang kena becek. Gesit bae, Ci. Maju. Patih apa getap, maju. Kita sparring hari ini. Biar tidak percuma, patih stres tetapi baik hati. Hei! Semua bola! Iya. Iya. Asik-asik nyi pules, cang gesit patih sendiri. Iya. Sing lah perhatian. Ngerti lah nyi deh, eh? Nah, ini di muka laku. Nah, ini mara aman. Nah, silakan melanjut tidur deh, Paman, Patih. Silakan. Mungkin sing gesit kau di mara, Patih sing mau moman tuh. Ini Bu Aman nih. Bu Aman. Biasa kan ya? Oh, gitu, nah. Sumama. Sumama. Mau nadi apa kita pakai? Kalau nadi apa nadi punya? Yukti bobab tuh ya nih. Apa bobo kenapa pokoknya? Mau nadi Durga Berawi lama kena cita sida kasih widaning sisian mau bersama. Oke. Dah. Pang onyo nyembah anaké buka deh. Nistaning nista kita pada liak. Nah. Wah. Liak. Miskin kamu. Iya, iya, tiki sampun pauruh ri kawisayanta. Nah, Gusti Patih Sumba Nawang. Nah. Apa kawisayan nyai né? Kita pawé panugrahan Hyang Birawi mariwanten sétra, Bayu. Mohon panugrahan Hyang Birawi ri panguluning sétra. Makabehan, liak makabehan, angulayang anging bariban. Kéwala kasamuakena. Nah. Iya, iya, teki bipraya marajaya, cang kal nampah nyai jani. Sing buangan. Maaf. Engkén. Ambet mari kandang sanjata. Muah pipraya mancut di kandang saluar. Yo. Wow. Separuh. Uli telun bernyanyi. Ada enci. Misi lengis pelet cewek janda. Jangan sampai kamu menemukan cewek kafe. Apa artiné engkon timpal ngadek ento? Memangnya ada aroma duren? Né misi pelet jaran guyang. Wih, jaran guyang. Jaran guyang lidik mundur. Daci mancing-mancing encang mapedih. Urin sumamang pang taén pésta di Pura Balé Agung bén mani pésta tum sumamang. Tum sumamang. Tum meri sumambang, tum meri sumambang. Adi gending ini ya, ci makin besiang. Tum meri ya he. Ya. Sumamang! Wéh. Sumamang! Ci natas malu. Nyén. Tatasaken. Ketatasané. Adi ketatasan. Kema. Kema kija. Eh. Oh. Ci kema, cang isi. Cang patih. Jangan sorry dong. Cara ngomong aja ading. Tasang. Tompel ijo nih. Masih ke puskesmas. Enggak, lentik. Bandung. Wah, sumamang. Engkén, engkén, engkén. Ular, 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 ular. Aduh, saya kena, ular, ular, ular. Cang nak sing peduli mau belelo sing basang ci dini nyén. Orang, orang, orang. Sabar. Nengah kamu. Nih, sabar. Ci ngujang santai dekat di warung itu. Man, tadi. kuci-kuci kacang ragané dah. Sabar. Kuci-kuci kutai. Mara orang kéto kan jeg nafsu kan. Sabar, sabar. Waduh. Bit, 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 bit. Mirip sing nawang nyén pandungin. Nyén kadén pandung. Nyén kadén, tas nawang. Duel kok, Meng. Lu ini sing Amalia nih. Aduh. Ini kesiap pandung apa? Kadén sing terus yang tetap. Apa kadén sih? Ya kayu gitu. Ada pakai kesiap-siap gini aja. Cang serempet motor di Melinggih, Bang Cinoak. Serempet motor kan gitu. Bang, nomplok, aduh, mati sih, Ki. Yey! Mak, ya, Ci. Ini udah dulu ya. Iya. Iya, iya. Ning, nang, ning, nang, ning, nang. Ini, ini, dah. Ci, stres ya dua nih. Bang, pada nih banget. Wih, udah, udah, udah. Wih, kuncinya gitu. Sisiane liu ada. Mau, Ci, ya, Ci. Sing percaya. Ci, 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 Ci. Coba, coba, coba. Let's go. Oke. Tante. Tante Mambang. Ntar kita terus sinetron. Sekarang, sekarang. Ulumo. Yang ci senam semengan. Rando tabat. Kadi apa? Sumambang nu ke salon. Kene nama ki, Om Kit. Coba, coba kan. Kekasen. Cek. Adi cang orang ci. Ini orang ya dua kan ini. Nah, jadi tawang asane cang begisi, cang besekane. Amak wis mama, amak wis ngebapo. Ah, ternyata baik-baik aja sih Sumambang. Iya. Kang Patih. Yo. Konen. Saksana. Tadi, tadi dia ya. Coba, coba, coba. Manjing sang yang itu. Konen tedun, konen tedun. Hah? Konen. Jangan dijinnya. Ternyata pengelahan di dia ada jejak nih, Ci. Jo masih. Iki gamal lah, Ke. Musuhe bakal teka. Gamal. Sareng sami tunas titiang mlinggih, Ida Betara pacang napak pertiwi mlinggih sareng sami. Mas. Becik, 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 becik. Om kesamo kena. Wah, pakulun yang, yang Ibu Pertiwi. Iya, iya, teki dutan sira. Empu Siwa Gati. Nah. Bepraya merjaya gati nikanang sira. Ni sumamang kayu mak. Lamakaning asung lugra ida. Rakrina Patih Kebo Wirang. Merjaya ida. Ni sumamang. Ngoyong, Nen. Apa ngoyong? Yang ada udang sih. Sumamang. Sumamang. Reha kena kawisayanta menati apa kita mangke? Nah, pasekan dah pengena. Jeg pang saja ngendih, yen mula saja totosin sakti, pang jani suba edengang, nyen ada dini di cap-capan umah. Pang sing pocol, wake mai nyejek natah nyaine, dot macentok. Nyambungan kancut. Lan jani cara siap pada tajina. Nah. Pang karuan kalah menang. Sumamang. Apa ya anune mula reregat sing wani ngedengin ibu, Sumamang. Jejak ipun. Mirengan wecanan Palungguh. Ningeh raos benyone, Ampun. Kebo Wirang, suba keloktak. Bocah ngejar. Jaya marwanten rananggana. Aduh. Ada 16 rangda. Hampir libur 2 tahun. Mén ada nang ngalih pandung. Sing kéngkén daripada ngoyong jumah. Wih, misi jempol pang kéngkén. Already artiné lek ati ngematiang anak pules. Benar. Dan wenang Palungguh Gusti ngematiang anak pules. Pacak sesira baé. Om. Oh, ternyata gitu kan? Ya pules. Pules ada. Bukan, lu mantrané. Iya. Yén patih bepengalaman santai mainé. Oke, kéngkén. Yén patih maro-maro grogi. Grogi mainé. Cara tompél batis matatu. Wah, sing tebel sabuk mai ngenot kepayangan. Sajan. Sing cara sokir. Iya. Jelema ba wayah. Ah. Uban ba kekatih. Wah. Ya, cara cai setengah. Wayah. Apa wayah? Bongkah cikarbit gitu. Wih. Cara ngabén suud ngajum buin nganyut. Sing cara Gusti Patih. Inggih. Lah sebut berat. Sengal-sengal. Yang penting sehat. Karena aku sering minum susu bendera. Aduh. Aku anak Indonesia. Mamarang ngomong sing keras gedé-gedé munyiné, Cai. Maju. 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 Tah, nah, yén kéné. Sumelang! Sumelang! Boseng sabar, boseng sabar. Wih, sombong patih. Nyén ngelah panak kéné. Nyén lonci. Sini cang matakon, adi ada patih sombong kéné kok. Bedot, cik, cek, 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 getih nih. Wih, sombong. Kono dia. Alon-alon, alon-alon, Gusti Patih. Wih, mabiur api niki. Aduh, api niki. Gusti Patih, alon-alon, tuh, tuh, Ratu. Tedun, tedun. Alon-alon, abih, abih, ida abih. Kuruda ri kalaman pun sira Rak Rena Patih Kebo Wirang kayu mangki. Lurus. Ah, tonton, tonton. Ya. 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 Hidup lampu, lampu hidup. Hidupang biasa lampu nggih. Hei! Sumambang liak nista kita. Makumu-kumu natan rumasa ri singsal parilaksanata. Sing merasa-merasa ngeblek. Lampu, lampu hidupang biasa sami. Kita singsal amandung sutan sira Empu Siwagata. Lamakaning sida kita ngrugena ikanang jagat panepi siring Kadiri Raja. Wih! Hei! Nantang bahaya kita ya, ya. Abe. Ya. Abe. Ya. Alon-alon. Balik. Ya. Papuh matang ia ring Hyang Betara. Patih ngalih maguna. Mangké-mangké tan langranta. Kakulun kita iya. Samadon maring wétan. Anu nuaswara nugraha ring Hyang Iswara. Menadi kita lihat. Ulun kita sampun maring daksina. Anu nunas wara nugraha ring Hyang Palungguh. Madadi kita liak apa? Kebdun. Rebut, rebut balik. Ulun kita ya. Sampun maring pantima. Menadi kita liak kena. Sampun maring palang. Ulun kita. Menadi liak. Rebut, rebut mata. Wah, kulun paduka Hyang Siwa. Kemdun ring Monadi manca wana. Ampun pupul ring kayangan. Inggih. Mangké-mangké Hyang Durga. Mani bara ring kayangan sakti. Wah. Nirgon kita iya. Ang upati meraja pati. Wanat pati raja cemedun kita. Hyang Buddha Mukti. Batara Durga Dewi. Kita iya. Iklik koma, iklik. Sangkal kebun, sangkal. Amdun. Ya. Ngalanjing ring manggo. Wah.